ta eleo mato fatu e fia whaawitai atu mo la o tō tātua a nanga matalo sanga I le awa tō maliko. A wāsi ramana I manuia o I mato le whanau. A leo mato te lisa paya malo le whai le whai. We'd like to pay tribute to all our loved ones who have gone before us, whether it be our ancestors, grandparents, aunties, uncles, and parents. We reflect and reminisce on the hardships they endured and the sacrifices made effortlessly for the freedom and life we're now get to live today. May we continue to honor them as their legacy, resilience, and prayers of why we're here today. Amu iele masina e amu matsoisa. Talo whaingai tua a waitunga mau. O tonga luenga ne wa ai ma tole whanau. Ele ngalo le alofa se o ele whanau. Le apipese MASIOFO tamaitai uma le MASIOFO. E awalo whatuai mo nai tua awa whailangi le tulanga. O I la tauna saina le masuo le tai au. E le mawhai ona whaangaloina I o mato loto mangana. E pele afi. Ai le uma le alo